Hello bye song jatunon lamsoga ni YouTube channel lo tei tini ni ketal video angke tini ke to phaijak parawo aromna ni bagai pukhri wo ge no baras ke marke sibi tongo tongthongmani marangai tongkha asuk kosto khe jal somani poreo mankha a kaisa kotorma khe busuk keji rok na norong kisa comment kai sabaila dol rok busuk keji khana o asuk ke kotorma tei o ano sab sab sini bai o ani bomu bo comment kai sabai di tabuk hingke basi kotor bai basi kesar asnamoi tongo tei se a kotor hingke snamnani belai no kosto hingke tini haidino mane bangla new year ni dino a kotor abofor kotor kotor genang nogo tise kangke se rang bo kotor kotor phaiti hinta mane rang kabang ka phota omo haidino a kotor nogo tise kangke a bosoro rang kabang kabang nogo phaibu hingke o kok busuk jora tui kubui abo to ang saimiya haipano chirani simi omo haike na khanawi phayo abon bagai jara pukhri gri rok ka ba bazar ni a kotor paisa layo hingke jara pukhri genang li genang rok hingke ba nogo jalboi ti salayo haita abo phora asuk tor khane phunungmani tipu uf naigra di bini abo phora focus jingli camera tisma manui suangke tabo ke ara na kereng rok asnam na kereng rok ara laina nai tongo sejagai katla mas o a masa koto mano se khorok tam romani mara chu asake ator kha buko asak ringu ka ba edi dadar khaimani ya kari phaigata maisa nai na doi chalai nai wow doi le kamchi boro ni mo sokoi mani o doi boro sokoi kha ama ani bukra barani ahare bukra maya gnang chini le na bus saise boro jani ta phona ata pata kari ko ma boro kha la durok ta mo ro kha khwatar bai do thutuna ani bukra akol ka na bati ba mo sang ni ya robu sos uya tam ning yang na ni dedi sini hamza katal bagai tongo bote kisa ke hamza katalang nai kha ani laro la siri angke ani dara tongke line khaire na ma se dara se kaijak pai khan ka ba losung khate losung khan ana amaro riside bai basi do ham bai basi belai ke doi sar ma bagai sai nei ke na tes khai ba hai tes khai ke na do doi belai ke tui kha na ta ma suk tui kha sa belai tui kha belai tui ke do hingke tini ni video asuk jora nangsena hingke norongani video no bahai nangjaka comment tei like khainani tapok di tei hamjagai tong hangka tabuk bo norong subscribe khaya kongke subscribe khainani tapok di malai laifenai ketal vlog o